Non, vous n'êtes pas dans les années 1950 à Paris, à Saint-Germain-des-Prés, non. Vous êtes à Nîmes en 2017 dans un café où le troisième mardi de chaque mois, il y a des poètes et des tchatcheurs qui se rencontrent pour l'apéro bavard. Elle était sacrément de Limoux, mais elle m'a mis à Liège. On a lancé Anjou contre Anjou, sur un sylvaner à la mode, à en perdre la raisin. Son parfum, un baume de Venise, m'enivrait. On s'est raconté mille ésimés. Nous étions beaux, jolis. On s'est baladé entre deux mers. Il faisait bio. Un petit vent d'ange. On a vaquera sur la plage. Juste en bord d'eau, les pieds dans l'eau clairette, on a marché le long des tariquets sur le Bergerac. On s'est pouillifuissé dans les dunes, allongé dans le vin des sables, comme le mercure montait sérieusement, et qu'on commençait à avoir les côtes rôties, on a décidé de rentrer avant que ne vire ma pilon noire. Eussiez-vous eu d'ailleurs l'invention qu'il faut pour pouvoir me sortir toutes ces nobles flatteries, que vous n'en eussiez articulé le quart. Mais chanter, rire, passer, être seul, être libre, avoir l'œil qui regarde bien, la voix qui vibre, mettre quand il vous plaît sa casquette de travers, pour un oui, pour un non, se battre ou faire un verre, travailler sans souci de gloire ou de fortune. Et je me suis planté. Merci bien. Cet affreux souvenir ressurgit là, au milieu de ce moment magique. Fou de rage, il crie « Vengeance !» Il serre les dents et il pousse de toutes ses forces. Et plus il pousse, et plus cette pression l'en serre. Et plus il est sous pression, et plus ça le fait grossir. Et là, Timothée explose. Mâchoire serrée, toute cette tension contenue en lui depuis tant d'années se libère à grands coups de flots brûlants. C'est lui-même qui m'a dit, la fumée envoie un fort radis, comme tu le sais ma chérie. Tu n'es qu'un fumeur de gitane, sans elle tu es malheureux. Au clair de la lune, ouvre les yeux, pour l'amour de Dieu. Dieu est un fumeur de Havane, tout près de toi, loin de lui. J'aimerais te garder toute ma vie, comprends-moi ma chérie. C'est grâce à nos amis les poètes que nous avons la chance extrême de mieux connaître tous ces êtres. Qui sont les hommes en vérité? Pour le savoir, il faut les écouter. Pour les aimer, il faut les respecter. Leur dignité est émouvante, leur sincérité touchante, leur subtilité éclairante. Alors merci à tous ces hommes qui savent parler de leurs mots à travers la danse des mots. Que vivent les poètes éternellement, qu'ils inspirent et guident tous les gens dans leur monde élevé, beau, élégant. À ces hommes-là, ces gentils hommes, j'offre tous mes encouragements. Hommage à mes amis les hommes. Merci. Le ciel qui frappe sur une enclume, ta chevelure d'orange dans le fruit du monde, lumière polarisée, place de la maison carrée, performance 15h15, place de l'horloge, yeah, le Schlingler, les croissants, c'est l'heure. Du goûter au café, yeah, frère. Avec Ludovic Isidore, les Navajas d'Albacete, se mettre dans une posture d'éternité. Une étoile, le silence mordu de grenouille. Guépier, dans tes arbres obscurs, nuit au ciel balbutiant où la brise bégaye. C'est Paris 13, le métro, le RER. Ouais, je viens de Paris. Maintenant, j'habite à Nîmes.
bientôt, j'irai à Metz faire du bateau, voile de bateau, psyché. Après, ses yeux dans ses sciences physiques, corps poli prêt à traverser les vides, le bal de l'opéra, les rochers, les bois. Merci. Je dis bravo. Pour moi, ça vient comme ça. Je me maintiens en silence de mon poignet qui s'accroche au stylo. Non, je veux dire au six sens de mon poignet. Ça ressort sur le papier. Ne plus plier, ne plus plier. Un panier à six sens, science. Un panier à six sens. Ne plie plus sous le poids du silence. Il tangue, fait le culbuto. Losange d'écaille séchée. Mâchoire dégoulinée. Le croco a mordu. Entrailles déchiquetées. Sale rongeur creuse la tête. Le sang n'a pas coulé. Dans les veines coagule, lutte, profond raidissement. Sur le site oasis, au centimètre carré, la queue entre les pattes, pléthore de propos, attend d'être castré. Malin comme un singe ou simplement un chaud lapin, vous êtes tous un jour ou l'autre devenus chèvres pour une caille aux yeux de biche. Vous arrivez à votre premier rendez-vous, fier comme un pan et frais comme un gardon, et là, pas un chat. Vous faites le pied de grue, vous demandant si cette bécasse vous a réellement posé un lapin. Il y a un lit sous roche, et pourtant, le bouc émissaire qui vous a obtenu le rencard, la tête de linotte avec qui vous êtes copain comme le cochon, vous la certifiez, cette poule a du chien, une vraie panthère. C'est sûr, vous serez un crapaud mort d'amour, mais tout de même, elle vous traite comme un chien. Vous êtes prêt à gueuler comme un putois quand finalement la fine mouche arrive. Bon, vous vous dites que 10 minutes de retard, il n'y a pas de quoi casser 3 pattes à un canard. Sauf que la fameuse souris, malgré son coup de cygne et sa crinière de lion, est en fait aussi plate qu'une limande. Myope comme une taupe, elle souffle comme un phoque qui rit comme une baleine. Tu vaux bien plus qu'un slam, ma première énième dame. Tu es ma conjecture, mon pot de confiture, ma prise, mon héroïne et ma meilleure copine. C'est pas bien difficile, c'est même plutôt facile de s'aimer fusionnel avec plein de sexuels, avec du pervers, du complice, du plaisir, pas de vice. 7 péchés, capitaux, de la bonne herbe et de l'eau. Bah, c'est bon pour les neurones, mais il faut pas que ça déconne et qu'au meilleur moment il y ait du tourment. Je préfère qu'on s'arrête qu'avaler une arête. Arrivé au summum, on débouche un magnum, on se quitte en copain, toujours main dans la main, on se voit en ami, pas exclu pour la vie. On utilise les mots comme les marques de lessive et de yaourt. Culture, liberté, égalité, nous sont vendus comme des produits de consommation courante. La fraternité, pas encore. Elles sont trop son frotti-frotta avec l'étranger. Le contact intime avec une peau trop colorée. Les marques se valent à peu près toutes. Certaines sont seulement plus tendances durant un certain temps. Le consommateur avale tout ça, indifféremment. Mots, marques, slogans. Tout fait ventre, ça fait ventre. Ça se digère et ça engraisse. Ça profite, ça fait du gras, du sale gras. Jusqu'au trop-plein, jusqu'à l'indigestion. Ça profite jusqu'à ce que ça déborde en remontées acides, que ça se vomisse en une abjecte logorée, que ça rende enfin les mots à leur vérité. Tout chaud renaît de la tripaille. Ces enfoirés britanniques qui sont capables de passer 20 ans dans un pays étranger, ça me parlait autre chose que leur foutu sabir. Ces sportifs débiles qui vénèrent Cantona.
ces monarchistes ridicules qui pleurent sur les malheurs de la cour, ces esthètes du bon goût qui supportent les chapeaux de la reine, ces gastronomes éclairés qui font la fine bouche devant nos cuisses de grenouille et qui ingurgissent des saloperies dont je n'ose même pas dire le nom, ces historiens à la noix qui donnent à leur rue des noms de défaites comme Waterloo ou Gibraltar, ces intellectuels atrophiés du bulbe qui passent leur week-end à faire de l'aviron, ces indigènes décadents qui vivent sur une île et qui, j'en suis sûr, n'ont jamais appris à nager, ces mélomanes poussis qui ont tout piqué aux noirs américains, ces empaffés de première qui ont creusé un tunnel qui les relie à nous, alors qu'ils auraient pu en faire un autre, qui les aurait envoyés chez les Belges, les Hollandais, et pourquoi ne pas rêver chez les Esquimaux. Aussi vrai que la terre est ronde, des mers il y en a pour tout le monde, chacun sa mer. Chacun ses eaux noires ou limpides, chacun ses rivages lointains, chacun son horizon perdu, chacun sa lune et ses quartiers, chacun son île mystérieuse, chacun ses mouettes rieuses, chacun ses forêts d'algues tendres, chacun sa vague, ses marées, ses déferlantes, son mascaré, chacun ses ris, ses coups de vent, chacun ses amours échoués, chacun son continent perdu, son Atlantide, ses Bermudes, chacun sa voix, chacun sa voile, chacun sa barque ou son voilier, chacun ses fortunes de mer, ses abordages, ses corsaires, chacun sa plage de soie blonde, chacun sa grève, chacun son rêve, chacun sa mer. Madame Diane, on voit bien que tu aimes la vie et que tu aimes rire. Tes yeux orientaux de brodeuse, enjoués et médusés, sont ravis de renaître devant l'ouvrage et tant de beau. Et tu prends le temps de regarder à nouveau les couleurs diurnes et nocturnes qui naissent et meurent au fil des jours. Et tu te lèves tôt, très tôt, pour goûter au bonheur de voir s'ouvrir les fleurs encore. Sous ton ample chapeau enrubanné, plus rien ne compte. Entre tes doigts, le fil de soie glisse et tisse toutes les teintes de ta joie de vivre. Au-delà des plis sur ton front fané, tu embellis le temps qui vieillit lentement, savourant chaque instant, chaque soleil levant. Abel saurait trouver la bonne place. Celle dont elle avait besoin, celle dont elle disait avoir besoin, bienveillance, soutien, amour. Il avait tout ça, il le savait, mais quelque chose courait entre eux. Une sorte de sursis. Peu importe, il serait là de la plus belle manière qu'il pouvait être. D'ailleurs, en ce fameux 4 février, il y était, à côté d'elle, à la regarder, à rigoler et à évoquer de façon légère ces difficultés qu'ils avaient, sans mesurer qu'elle cherchait un moment pour signifier sa vérité. Je n'ai pas vraiment choisi de me remettre avec toi. Voilà ce qu'elle dit au bout d'une conversation qui avait commencé sur l'idée qu'il pourrait essayer d'avoir des pensées plus légères, qu'il pourrait sortir, s'amuser ou faire l'amour, mais ces mots l'avaient figé de façon brutale et soudaine. Il ne savait même plus vraiment comment la conversation en était arrivée là, si c'était lui ou elle qui l'avait suscité. Elle venait de lui exprimer de la façon la plus ramassée qui soit qu'une grosse part de chemin qu'il avait construit vers elle, il l'avait probablement fait seul. Par d'obscures pensées du Vaudor au Vaudou, voici l'inouï récit d'un lion devenu fou. Les griffes rétractées, la crinière au vestiaire, travesti en humain, il alla au bestiaire. Son apparence d'homme n'inspirant pas méfiance, il plaça quelques fables pour gagner la confiance. Du faste rugissant de son charme bestial, les visiteurs comblés n'y voyaient aucun mal. Piégés par la malice de l'étrange orateur, naïfs et proies aisées face au monstre enjôleur, ils se firent croquer le cœur, la foi, les yeux. Les quelques rescapés comme des rats peureux fuyaient dans tous les sens les crocs du carnassier. Le félin, surpuissant, tous furent dévorés. Le lion, embarrassé,
ne savait plus que faire. Fauve savant, mais fou de mythes légendaires, il partit dans la jungle et demanda conseil au sage érudit singe au coucher du soleil. Sans moindre simagrée, le macaque lui dit « Ouh ha ha ha, ouh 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 ». Libère ces gens-là de l'enfer paradis et tu seras sauvé des maux de l'encrier. Le lion interrogé se posa pour prier. Les fées de la forêt, des muses de savane, éclairèrent le lion bien en peine et en panne. Il reprit sa crinière, ses griffes et son calvaire, puis, sans férocité, repartit du bestiaire. La grâce retrouvée, l'audace illuminée, il laissa dérouler l'étrange destinée. Il descendit le Styx en bure et canoë et délivra les siens de l'arche de Noé. La morale, s'il en est une, de cette fable fantastique, démontre que la vraie fortune dans ce bestiaire est romantique. Merci. Il y a du linge étendu sur la terrasse, et c'est joli. On dirait le sud, le temps dure longtemps, et la vie sûrement.